Nos ta en berdad contento cu por fin nos por a muda den nos edificio nobo. Ta asina cu a tuma algun aña pa prepara esaki pa nos mehora nos servicio. Nos tabata ke desea un edificio nobo caminda nos por amplia nos servicionan y esey a logra. E siman aki nos a cuminsa aki na Caya Grecia y met name e parti cu nos tin un loket extra ta pone cu nos servicionan ta un tiki mas mas amplio. Den e caso aki nos a tuma nota paden cu e ta echt un sitio alegre y bo mira cu hasta clientenan ta despues di nan cita cu nan ta tin ta keda sinta. Corecto, corecto. E servicio ta mucho mas moderno, e edificio ta moderno, e ta mas confortabel, ora bo drenta tambe den nos loketnan bo tin mas privacy, dus bo ta mira cu e cliente ta sintié bon. Ainda nos tin un fluho di cliente basta grandi y nos ta proba di atende nan tur tur dia di siman. Papiando di e fluho di cliente basta grandi, con ta bayendo cu e proceso di permitnan mes? E proceso ta bayendo hopi bon. Nos ta ripara cu pa dia nos ta atende mas o menos 50 pa 60 cliente, di cual un parti ta bini pa haci un peticion y nos a ripara tambe cu hopi cliente ta desea di djis pidi nos informacion, kico nan mester haci pa nan por haya un permit, con ta para cu e permit cu kisas nan a aplica p'e caba y p'esey nos a amplia y bisa cu bo sa durante henter siman, djaluna pa djaweps, tur cliente ta bon bini pa un parti di informacion. Dus nos tin echt un loket specificamente pa informacion. Ora den caso cu nos sa cu edificio nobo por ta tin ideanan pa bo sa ta haci pa e Kuminsá online tambe? Korekto, esei tambe ta algu ku nos a prepará p'e. Asta ta asina ku algun siman pasá nos a pidi algun kliente pa yuda nos tèst e sistema ku nos a diseñá, ku ta un sistema digital kaminda klientenan, met name esnan ku tin nashonalidat hulandes, nos ta kuminsá kuné por hasi nan petishon online ku ta 24 ora pa dia ora bo por hasi bo aplikashon. I nos ta pensa ku pa e. Dentro di algun luna nos lo por bai live pa asina ya nos baha e fluho di cliente na Bali y sigur sigur pa haci e proceso mas facil pa e cliente. Den e caso aki nos ta na Kaya Grecia Djesun, nos sa cu nombernan di kaya ta loke ta drenta den cabes di nos hendenan un be. Pa bo splica unda IND ta situa awor aki mas facil? Corecto, den boca di pueblo nos ta bisa dilanti web, esey ta mas facil pa tur hende comprende, pero dilanti di web y e edificio di RCN, eynan bo ta haña nos.